PK channel Pothaminasi KHANGMINASI channel asibu miyeng tabiriba khwai khurimakpu adomgi marup kameswar mangangna taramna uksari amadi ikoknona khurumjari. Channel asina Chayol khudingi putoksaba Chayolgi Rashi folda Megi tang kunmari dagina Megi tang kuntramathoi fawbagi oiba Chayolgi Rashi fol khudol tamjage loina miyamda khanganjaningba amana ngasi thamjariba Chayolgi Rashi fol asi tangai phadana PK channel gi habadi kameswar mangangi mobile phone asi khanghodana yakidabana maram oraga matam chana miyamda khudol tamjaba ngamjahodre masigidamakta ngakpigani hauzik thajariba semjariba phone sing asisu atopa phone amadagi lakhasaraga amuhanna nauna semjaraga thagajabani miyamgidamakta khanjarakanda maramaduna matam chana thajaba ngamjahodaba sigidamak nuksijarabagi viewers sing amadi subscribers singna warobituna bagidamakta Amukasana miyamda nolokna hangasari hauzik lobirasi Chayol sigi oiba Rashi folda megi tang kunmari dagina megi tang kuntramathoi fawbigi oiba Chayolgi Rashi fol kudol chamjage miyeng taminasi. Ahanbada mes imung manung wakhal pandam manadaba leigani imung mahi langba piri Sasan jiba panba garina singbagi marida wathok lanthok mayok naba leigani lamdagi nungnangba I pau taba piri khutta sel thum tungba ngamdaba khras sadingna henba apan aru hiyaida tainaba piri wapang tembang phangdaba matamni wakhal lousing thokloi mi tinaba thabak karbar kanafam khangloi mahiroi singi oina sarangnaba khoijangdaba piri pakhang leisabi singi oinadi ha kabui kaiwaiba naning namang hotrong ho natu lei makang kok haiba matamni hakchangi oina khubom phaibak phairu ningjon khongi saruk chikpanaba piri anisubada bridge ithak thongbaga ahal lamanga wakhal mot sanadaba thawai waoidaba he tongba piri tawningba thabak kaya pangthokpa ngamdaba ningjaruba sagatluba asa kaiba matamni lam chatningba anouba thabak karbar painingba tawningba piri wapang tembang lamjing lamtak pangani sa sanjiba panba marai taba piri lan maham taba piri mi tinaba thabak karbar sarangnaba piri mahirui singi oina anouba mahi pamba matamni pakhang lesabiga oinadi hai leira thang leira hai leita haiba matamni hakchangi oinadi thajin thabak thamoi thabombi hamchatnaba piri ahum subada mithun lokchage yumkai ingkhol sambal lamtu senjin sajin bangam lagani anouba maruk mapang fangduna anouba thabakki poram pomit yat bangam lagani imung manung santi leina ingna singna leijaba ngam lagani sasan jiba panba garina singba kanaba oijaba phangba piri haukraba thodok kya mangba ningsingduna leiba matamni laitin isor seba pung seida thawai yauksinba matamni mahiroi singi oinadi mahida pukning sangba matamni loina pakhang lesabi singi oina thamoi anigi mari sesinba matamni hakchangi oinadi khauri khanau nakhang naton nakong singba nuaitaba oigani mathangda karkat paikhatsage selthom haigongnaba lakpaga chatpana henba matamni monrang suba manglan fura saba matamni aning apamba fangdaba oigani hiyai apan aruda tainaba matamni lam chatpadi nungaigani pukning wakal tayangta soigani minam thanamba launam siron sangba matamni yumkai ingkhol sambalgi ahobana hengani mi tinaba thabak karbar sarak sahingnaba chanainaba mangjaba oigani mahiroi singi oinadi pamjaba mahi fangdaba oigani
Pakhang lesabi gi oinadi khunu khong samlongnaba haiba matamni. Haksang gi oinadi puk saning sakhau khoiren amang thong nuairoi. Mathangda singha paikhatsage awangba asa lamba nuaiba ipakta tawba matamni. Thajarudaba wakhalna sagatnaba kaya thabakta onthoknaba pambai thiba ngamlagani. Ithak thongmana chanba laimaning thongna masak khangbiba matamni lamdagi nuaiba ipau taba laigani sasan jiba panba garina singbagi kanaba oijaba phangba matamni. Imung manung nungsi sanana harau-harauna laiminanjaba ngamlagani. Mahiroi singi oina anauba mayon amada satningba matamni. Pakhang lesabi oinadi thamoi masigum inajaba ngamlagani. Haksanggi oinadi khutsa khongsa saru tang sikpa naba unsa tongsa phuri phunai piri. Kanya yumda leire lefam khangdaba lamda chatle nuaifam khangdaba matamni. Sasan jiba panba garina singba marai taba matamni. Imung mahin langba manil naiba isa inaigi marida nungnangba pendaba oiba matamni. Laitin isor seba pung nisai lila drama sana khonabada thawai yawba matamni. Lanthum mayeng taba lakpaga satpaga manaba oigani. Mahiroi singi oinadi wakhal budi thoktaba matamni. Pakhang lesabigi singidi nungsibadi isingda taba mami gumbani. Haksanggi oina sin lai yari yakong nuairoi sing mari singkhau nuairoi. Tulla lanthum sokhatpa suba noma nuaigani. Sasan jiba panba garina singbagi karbar oijaba phangba matamni. Imung manung harauba nuaiba oigani. Isa inaigi marida sokhatpa nuaiba oigani. Anauba thabakki anauba maruk pamgani. Yetnaba muknaba pamba manglagani. Mitinaba thabak karbar sokhatpa anauba thabak paiba ngamlagani. Mahiroi singi oinadi mahida sokhatpa piri. Pakhang lesabi singi oina urina upalda tangsaba nungsi magi singjawgum mangda lepsaba matamni. Haksanggi oinadi unsa tongsa phuri phunai energy na singba piba mai ising mohu panbadagi akiba laigani. Brisik maruk mapang maram sadana muknaba yetnaba ikaiba sopanangda piri. Tauruba khuding mapasumdaba ohiningba kaya tayonnaba matamni. Lam chatpa potmang semang aki tuzungba nangba piri. Imung manil naiba wakhal pandam manadaba oigani. Sasan jiba panba marai taba garigi wathokta mayok nagadori. Sel thungi marida nungnangba pigani. Mahiroi singi oinadi lamjing dinaba leitabana mahida apanna pigani. Pakhang lesabi singi oinadi pudita mangjong songba sagol mang kun pubi haibadu tagani. Haksanggi oinadi I singni nauri haksang sikpanaba piri. Mathangda dhanu pendaba thamoigi animba apamba fangdaba piri. Thamoigi nungsuk nungjanaba wakhalgi nuaiba ipak tauba suram chalam khangdaba oigani. Yum kai ingkhol sambal lamtugi ahobana henba matamni. Ngaingam singamdaba apenwe phangdaba oigani. Sasan jiba panba marai taba piri. Wapang timbang lamjing lamtak pangani. Mitinaba thabak karbar mayeng taba mangjaba oiba piri. Mahiroi singi oinadi mahida mangjanaba isana sinjaba piri. Pakhang lesabi singi oinadi kwaka saironga haiba matamni. Haksanggi oinadi thabak sor khori khanau nuairoi wa ngangbagi sakti hanthaba piri. Mathangda makar paikhatsage
इकाइबा सोप नंगबा मतमनी हाइफम तोफम खंगदबा वखल थोक्तबा ओइगनी युमदा लैनिंगदबा लैरक कोनसांग सतनिंगबा ओइगनी येतनबा मुकनबा मसिंग हेंगतबा पीरी वापांग तेंबांग लमजिंग लमताक फंगदबा मतमनी सेल तुम हैगोंगनबा हियाई अपान अरुदगी ताइनबा मतमनी लमदगी इसाइनाई सगैंगाइगी अवा नुंगनांगबा ई पाउ ताबा पीरी मी तिनबा थबक करबार सरक सनैनगनी महैरोई सिंगी ओइनदी लमजिंग बिनबा लेतबा वखल लौसिंग फक्सिंगबा मतमनी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी लोक अमदा कई अनि कुनबा तागनी हक्सांगी ओइनदी गारीगी मैगी महु पानबगी अवांगबदगी अकीबा पीरी असो अपन अपोम अतंग सरुगी अनाबा पीरी मथंदा कुंबा अनौब थबक की मरीदा अनौब मरुक मपांग पांबा मतमनी इथक थोंबना सानबा सगैंगाई इमा इसागी वपांग तेंबांग फंगबा मतमनी लमदगी नुंगाइबा ई पाउ लाकनी सुबनोंबा नुंगाइबा येतनबा मुकनबा कोकनगनी युम कई इंखोल संबल लमतु की कानबा ओइजबा फंगबा पीरी मांगखबा लन हंजिनबा ngamlagani मी तिनबा थबक करबारदी अहोंगबा लेरोय महैरोई सिंगी ओइनदी लमजिंग लमताक फंगदुना महैदा सौकतबा पीरी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी इरुजनिंगबा थोंग्रा टेकपगा मानै हाइबा मतमनी हक्सांगी ओइनदी ओनिंगबा धातु नुंगसंग कांगबा सनिंग थकनिंग फाउदबा हमचतनबा पीरी अरोगदा मिन्ना ना खनबा मीना हाइबा ngang लौदबा इथक थोंबगी वाबो तुंगोइनबा पीरी अरेमदा मतम मंगहनबा नुंगाइबा इपाकता ताउदना मोदंग सुबा ओइगनी इमुंगी लेते लाइरा मसक खंगदबा मतमनी मीना नुंगसिदबा वही वता वंगांग संगांग हैतबा मतमनी लमचतबा मांगनबा ओइगनी अतनबना मांग थाबा मतमनी मी तिनबा थबक करबार सरक सनैनबा ओइगनी महैरोई सिंगी ओइनदी लमजिंग बिनबा लैतबना अवाब ओइगनी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी पुक्तना अमा माइथोंगदना अमा चिनका खुदका मानदबा लैगनी हक्सांगी ओइनदी फिनुंगी नुंगाइतबा ख्वांग निंगजु निंगयोन कमयागी नुंगाइरोय मसिगोइनदी चयोल सिगिरा खुमजनबगी तंजाबी जोखले नीम ताबी खिबा ख्वाइ खुरिमपु थागसकरी लेना सब्सक्राइब तौबियो।